'O vire? 'O vire a chillo? È nu bravo cavallo. Bravo 'o cazzo. È veloce, ma tiene nu problema. È tutto strunzo. 'O fantino strilla, 'o frusta, ma chillo niente. Nun capisce. E si vede che il fantino non glielo dice bene. Ma tu sai quanto mi costa quello che hai combinato? Eh? Eh? Sono a chiamare tuo fratello e pure a chi là, tu. Marce! Da oggi in poi 'e decumane so' 'e vuoste. Solo che tu, per 5 anni, dai la metà dei soldi tuoi a lui. 'O vero? Ricordati. 'A llà a ccà si può fare. 'A ccà a llà. T'hê scurdà.